Заманында Иҫке Ҡормаш ауылы ҡеүәтле хужалыҡтан иҫәпләнгән миллионер большевик колхозының үҙәге була. Тәбиғәт шарттары әллә ни иркәләмәһә лә, тейешле шарттар бирелеп, етерлек көс түккәнлектән малсылыҡ та, игенселек тә һәр саҡ алға бара. Ауыл кешеләренең күбеһе үҫеш юлына баҫып, йән төйәгенең данын арттырған хужалыҡ ойошмаларында эшләй. Бәрәкәтле Иҫке Ҡормаш ауылында республикабыҙҙа Паша Ангелина исемендәге призға иң беренсе лайыҡ булған данлыҡлы механизатор Мөнирә Шәйбәкованың, башҡорт балалар яҙыусыһы Әнисә Хәмәтдинованың, Башҡортостандың ат ҡаҙанған медицина хеҙмәткәре Фина Нурмөхәмәтованың һәм башҡа тармаҡтарҙа үҙен лайыҡлы танытҡан шәхестәрҙең кендек ҡаны тамған. Бөгөн тормош программаһы Кушнаренко районы Иҫке Ҡормаш ауылында. Был ауылда бер бушырт та юҡ. Мында беҙ даже йәшләр һорағанда ер еткерә алмайбыҙ. Теләкләребеҙ ҙур. Күберәк ассортимент сығарырға, тағы линиялар алырға. Бөтөн ғүмерем шушы большевик колхозында, элеккеге большевик колхозында үтте. Минең өсөн Иҫке Ҡормаш ауылы, Иҫке Ҡормаш ауылының халыҡлары бөтөнөсө дә яҡын һәм ҡәҙерле. Тау башына салынғандыр беҙҙең ауыл, бер шишмә бар, яҡын беҙҙең ауылға ул. Ауылыбыҙҙың йәмен, суы тәмен беләм, шуңар күрә сөйәм җаным тәнем белән. Бай тәбиғәтле боронғо ауыл район үҙәге Кушнаренконан 7 саҡрым алыҫлыҡта ята. Төбәктең барлыҡҡа килеү тарихы ла үҙенсәлекле. Тарихсылар әйтеүенсә, беҙҙең ауыл 1714 йылда барлыҡҡа килгән. Анарға Байтимиров Кормаш тигән кеше нигеҙ салған. Әнвәр Әсфәндияровның китабында әйтелеүенсә, бу кеше бу яҡларының урман күлле, шишмәле, уңдырышлы басулы, кырлар урманнары булған өсөн килеп урнашҡан. Шул уҡ ваҡытларда Кушнаренко, әлеге Кушнаренко ауылының Топорнино ауылына да нигеҙ салына. Чөнки мында Семен Топорнин дигән полковник Идел буйы яҡларынан бик күп халыҡларны җыйып, урыс, хохол нәселеннән безнең яҡларға алып килеп урнаштырган. Чөнки ул Кушнаренко, әлеге Кушнаренко кырында үзенә имение алып, сатып алып, нигеҙ салган. Шуңа күрәдер дә инде безнең Иҫке Ҡормаш ауылы элек-электән урыс ауыллары белән чолганып алынган. Шул урыс ауыллары Софиевка, Андреевка, Тюркина, Надеждина, Сычева хәзерге ваҡытта юҡлар инде. Чөнки урыслар күберәк шәһәргә тартылғаннар. Ә безнең ауылдан яңыдан да күсеп сыҡҡан ауыллар бар. Безнең Иҫке Ҡормаш ауыл биләмәсен 7 ауыл берләштерә. Шушы ауыл 7 ауылда 1600 кеше йәшәй, 726 хужалыҡ. Республикада булған барлыҡ милләтләр дә йәшәй. Күбесенсә инде безнең татар, типтәр, башҡортлар һәм ҡалған милләтләр бар. Беҙ шушы милләтләр инде алар үҙ-ара бик татыу йәшәп, барлыҡ үҙләренең националь праздникларында бергә ҡатнашып йәшәйләр. Иҫке Ҡормашты баш ҡаланың ут күршеһе тиһәк арттырыу булмаҫ. Шуға ла был төбәктә борондан эшкә бөтмөр булдыҡлы кәсепсән халыҡ йәшәй. Бөгөн дә элекке йолаларға тоғро ҡала. Мында үҙ эшләренә бирелгән талантлы, егәрле кешеләр йәшәй. Һәр берсенең үҙ эше бар. Кемдер терлек тотоуны ярата, кемдер гармунда уйнап сәхнәдә чыгыш ясый, кемдер инде үзенең эшкуарлык эшен башлады. Күп кенә династиялар барлыкка килде. Тракторчы Сибаевлар, Курбановлар, Шайбаковлар, Фахрдиновлар, Нурмөхәмәтовлар, алар аталы-уллы механизаторлар, большевик колхозына күп дан китергән кешеләр. Алар арасында айырып әйтергә кирәк, Шайбаковлар династиясының дәвамчысы булган хатын-кыз тракторчыларыбызның берсе Мөнирә Габдулла кызы Шайбакова. Аның турында айырым әйтми мөмкин түгел, чөнки безнең Мөнирә апабыз 27-нче съездга делегат булып барган кеше. Шулай ук ул Паша Ангелина исемендәге призга лайык. Кушнаренко районында беренче механизаторлардан буларак. Аннан соң ул Башкортостан Республикасының атказанган механизаторы дигән исемгә лаек. Бөтен гомерем шушы большевик колхозында, элеккеге большевик колхозында үтте. Мәктәпне бетерергә шоферлыкка укырга киттем. Шоферлыктан соң бит инде тракторда утырдым. Менә шушы Иске Кормашта минем гомерем, бөтен яшьлегем шушылай үтеп китте инде. Бу авылда бер буш та юк. Монда без даже яшьләр сораганда җир җиткерә алмыйбыз. Безнең авылда бүгенге көнне 80% яшьләр. Тормышын бөтен бәхетле, мөхәббәтле итеп кору өчен кул көчен һәм күңел куәтен дә алгандар күп бу төбәктә. Үҙ тырышлығы менән донъя көткән, лайыҡлы балалар үҫтергән һоҡланғыс парҙар Кушнаренко районы Иҫке Ҡормаш ауылы ҡото. Бөгөнгө көндә мин Иҫке Ҡормаш ауылының балалар баҡсаһында тәрбиәсе булып эшләйем. Балалар белән эшләү миңә бик ошой. Бәләкәй чагымнан ук балалар белән аралашырға яратам. Шуңа күрә дә үземдә дә балалар күптер дип уйлыйм. Бергә бөтен кайгы хәсрәтне бергә сөйләшеп, бер-беребез белән уртаклашып, бергә шушыларны җырып чыгабыз. Зур кызыбыз Диана бию коллективына, улыбыз да Вилмир бию коллективында катнаша. Рита кызыбыз ул бәләкәйдән үк музыка өлкәсен ярата, җырны ярата. Менә аның белән күпчелек конкурсларда йөрибез. Сулпылар конкурсында катнаштык, язгы тамчылар конкурсында. Күгебез аяз булсын, болытлар капламасын, арадагы шикләнүләр күңелне тапламасын. Бу менә безнең древо жизни, русча әйткәндә. Шушыны эшли башлагач, балалар безнең анда йолдызчыклар бар. Алар дүртәүләр. Алар безнең балалар өчәү генә иде әле ул вакытта эшләгәндә. Эшләдек тә балалар көлеп сорыйлар. Ә не, мин аларга аңлаттым да, менә бу йолдызчыклар сез дип. Ә не дүртәү диләр. Чөнки аңлаттык инде азак. Менә без дүртенчене дә көтәбез, сез дүрт йолдызчык булачаксыз. Олылар әйтүенсә, элек бында куе урман булган. Эргә тирәһендә берничә чишмә сыгып яткан. Шуларның береһен Ак чишмә дип йөртәләр. Ябай гаилә башлыгы, катыны менән 4 бала тәрбияләгән Венер Фәхретдинов ошо чишмәне тәртипкә килтергә дип ният кыла. Башланган эш, беткән эш. Ниһаять, Ак чишмә буен кәртәләп, авыл олыларын йыйып, тантаналы шартларда асып та ебәрә. Авылда торабыз, город шәһәргә йөрибез, Уфага менә йөреп эшлибез. Иртән чыгып китәбез, кич кайтып җитәбез. Уфада тора алмыйбыз, ниядер инде менә шушында төпләндек, шушында йорт салып чыктык, балалар үстерәбез. Үзенең уңайлы дип уйлыйм инде мине. Минем өчен нык уңайлы бу. Минем өчен тормыш яме балалар. Балалар минем, алар һәрберсе күктәге йолдызым, җирдәге чәчкәм, сулар сулышым. Гаилә киләсәктең ышаныслы нигезе. Тотка купмаһын, көҙгө ватылмаһын өсөн бер-беребеҙҙе һаҡлап, яҡлап, хөрмәт итеп йәшәйбеҙ. Ғаиләләребеҙ берҙәм имен булһа, тормошобоҙҙоң да киләсәге яҡты буласаҡ, ти Рәзилә менән Венера Фәхретдиновтар. Бер мең тугыз йөҙ егерме тугыҙынсы йылда беҙҙең ауылда беренсе колхоз төҙөлә. Ул колхозға беҙҙең ауылдан Муртазиннар, Сабировлар, Нурдәүләтовлар, Ҡорбановлар, Хакимовлар беренсе булып ойошоп кереп китәләр. Ә инде шушы беренсе уңышларын алар күргәс, дәртләнеп бүтән ауылдашлар да шушы колхозға ойоша ҡушылалар. Ләкин дәһшәтле суғыш йыллары, 1941 йылғы суғыш, халыҡның йәшәүгә, эшләүгә өмөтөн өҙә. Бик күп җегәрле ир-атлар китәләр сугышка. Күпләре аларның әйләнеп кайта алмый. Менә алар истәлегенә безнең авылның уртасында обелиск куелган. 9 май, 22 июнь һәм башка вакытларда мәктәп балалары, авыл халкы монда килеп баш ияләр, юлда калганнарны искә алалар, исемлекләрен барлыйлар һәм чәчәкләр салалар. Бу авыл бөтен табигый, бөтен географик яктан бик җайлы урнашкан. Монда халыкка эш күп. Әле бит инде теплицалар гөрләп эшли, бөтен кеше рассада алырга тырыша. Үсентеләр сату буенча, аларны үстерү буенча безнең Идрисовлар Динил, Зилә гаиләләре билгеле. Аннан соң Мухаммадиев Рәзим һәм Алия, алар умартачылык белән шөгыльләнә, алар укытучылар. Безнең менә КФХ Сабиров дигән егет эшне алып бара. Ул инде тоже хәзер күптән бер 12 ел шушы эшне алып бара. Ул тоже байтак кына басулар чәчә. Рәзим Мөхәммәдиевте Иҫке Ҡормаштың Кулибины дип йөрөтәләр. Мәктәптә физика укытыусыһы булып эшләгән уҙаман өсөн үҙ ҡулдары менән мини-трактор хужалыҡта ҡулланыуға уңайлы һәм кәрәкле техника йыйыу бер ни тормай. Халыҡ телендә инде был самодельный мини-трактор дип атала. Ҡул аҫтында ниндәй техниканың частьлары бар, шуларҙан йыйыла инде. Тәгәрмәсләрен күреп торасыз инде, бу Жигули тәгәрмәсләре. Алда, артта икесе дә тарта торган күчәрләр. Коробкасы да Жигулиныкы. Капотын бит инде матур булсын дип эшләп куйдым, просто колайдан гына. Бу минем үз гомеремдә, ну, әзерәк олыга төшкәч инде, дүртенчесе инде уже. Төрлесеннән эшләдем. Башта КАМАЗга ошаган машина иде. Шуннан соң ул машина гына бит, шуннан җир сөрә торган трактор эшләгән идем. Печән ташырга, җир сөрергә, чөгендер үстерәбез, чөгендер арасын эшкәртәбез шуның белән. Ә кыш көнен кар өтәбез. Алдында мына көрәге була аның. Бик җайлы. Авыл ерендә иң кәрәкле көнкүреш техникаһы ел әйләнәһенә эшкә егелә. Ата эшен уландар ла дауам итә. Оҫтаның уйлап тапҡан техникаһы мал-тыуар, ҡош-ҡорт ҡарау эшен дә еңеләйтә. Ауыл ерендә йәшәгәс бит инде ҡош-ҡорт тотабыҙ, менә бройлерлар осрайбыҙ, шул бройлерлар кесерткәнне бик яраталар алар. Менә аларға кесерткәнне турарға бик җайлы. Пышаҡ белән итеп торасы юҡ. Менә шулай ҡабыҙып ебәрәм дә. Фураж тарта торган тирмәне үзе эшләгән. Монда игенне салып җибәрәбез дә, ул инде он булып килеп чыга. Он булып көрпә булып, аны ашатабыз кош-кортларга. Аннан соң бар менә чөгендер турый торган. Монсы инде малларга бирәбез чөгендерне турап. Тоже балта белән, пычак белән турыйсы юк. Шушыны кабызып җибәрәбез дә, моннан тыгып җибәрергә. И аска килеп чыга уже туралган чөгендер. Ә был йортта матурлыҡ тантана итә. Халыҡ шағиры Әнғәм Атнабаевтың ауылдашы Илүсә Басырова билдәле шәхестең «Беҙ был ерҙе матурларға килдек» тигән алтын һүҙҙәренә тоғролоҡ һаҡлай. Оҫта ҡуллы ханымдың йорто күргәҙмә залына тиң. Себер яҡларында йәшәдек, Нижневартовский городында. Анда 35 йыл ғүмеребеҙ уҙҙы. 14 йылны менә шушы Иҫке Ҡормаш ауылына ҡайттыҡ, иптәшемдең туған яғына. Шушы ауылда хәҙер 8 йыл йәшәйбеҙ. Ауылыбыҙ ҙур, матур, кешеләре әйбәт, күршеләребеҙ яҡын, туғансыллылар барысы да. Сигеү эшенә мине әнием өйрәтте. Мендәр тышлары, койкала ситлекләре сигә торған идек. Хәҙер инде менә яңыша сигә башладыҡ. Шушы эшемне, шөғөлөмнө яратып эшлим. Бу эшне эшләр өсөн түземлек, сабырлыҡ кәрәк. Атлар сигәм, ҡошлар, кешеләрне сигәм. Өйҙә бәләкәй генә выставкам кебек менә күршеләребеҙ, ауылдашларыбыҙ шулай килеп ҡарап китәләр, соҡланып. Мин бу эшемне үҙемдең для души эшлим. Ҡыш көнө шушы сигеү белән эшләсәм, җәйге көннәрдә инде сәскәләр үстерәм, ҡош-ҡортлар ҡарайым. Һәр кемдең үҙенең ниндәйҙер яратҡан шөғөлө булырға тейеш. Иҫке Ҡормашта эшлекле халыҡ йәшәй. Ауыл уртаһында бөтә республикаға билдәле кондитер цехы эшләй. Предприятиеның уңған ҡыҙҙары пряник, һоло печеньеһы һәм мармеладтың төрлө төрҙәрен етештереп, халҡыбыҙҙы сифатлы һәм тәмле ризыҡ менән тәьмин итә. Беҙ эшебеҙҙе 2004 йылда башланыҡ. Беҙ алдыҡ ул ваҡытта колхоздан столовый зданиесе иде. Аннан без анда ремонт эшләп эш башладык. Тәүге елда икмәк пешердек башта, аннан булочкалар пешердек, аннан соң инде кондитерский изделиегә күчтек. Бездә 25 кеше эшли. Хезмәт хакы 30 мең. Бүгенге көндә без эшлибез 22 төрле пряник эшлибез, 16 төрле печенье овсяной эшлибез. Аннан 6 төрле сдобный печенье ясыйбыз. 2 төрле мармелад чыгарабыз. Цехты ошо авылда туып үҫкән Светлана менән Камил Шәңгәрәевтәр итәкләй. Йылына 720 тонна ризык етештергән предприятиела 30-ға яҡын кеше эшләп, лайыҡлы эш хаҡы ала. Үҙебеҙҙә етештерелгән көнбағыш майы, шәкәр комы, он, бодай оны, арыш оны, соло оны. Кеше яратсын, кешенең аласы килсен, тәмле булсын. Аннан без төрле добавкалар салмыйбыз. Безнең бик табигый, натураль продукт бездә. Санкциялар барлыкка килгәч, без сетевой магазиннар күбрәк ала бездән хәзер товарны. Фасованный продукция чыгарабыз. Башкортстанда Татария ала, Удмуртия ала. Әлбәттә, конечно, санкция булу безнең продукциягә яңа юллар ача. Чит илдән китерелми, безнең үзебезнең продукциялар сатыла, үзебездә чыккан. Тырыштарга эш карышмай, санкциялар да кәртә түгел. Киреһенсә, кешеләр үҙ еребеҙҙә етештергән, үҫтергән ризыҡты һатып алыуға өҫтөнлөк биреү мөмкинлеген аса тип бүлешә үҙ фекере менән эшҡыуар. Шуға ла бында яңа линиялар асыла, етештереү ҡеүәте арта. Бу әйберләрне мин җыям. Балаларның балаларына күрсәтергә, мәктәптән килеп карыйлар әйберләребезне, өйдә җыям. Балачага үткән әнәләре нинди килеләр белән, менә мисаровкалар булмаган бит инде элек. Шушы киле белән ярмалар ясаганнар. Ясадык, үзем тарылар төядырым. Инәйләр, нәнәйләр, суктылар, паласлар. Иң кадерлесе тирмән, кул тирмәне бар, тамак туйдырган инде әтәйләр, инәйләр, мына килеләр, иң кадерлесе тамак туйдырган бөтенесе, бөтенебезне без дә беләбез, әтәйләр, инәйләр бодай тартып ярма ясап ашатканнары, самавырлар чәй куярга инде шушылай. Безнең бер келәт кебек җиребез бар, шуны сылап агарттым да мин шунда җыйдым бөтенесен. Карават әйберләре биш стена борынгы суккан паласларны, чаршаулар биш шунда агартып куйдым да, борынгы бөтен әйберем шунда. Мин уйлыйм инде безнең авыл шул хәтле табигате матур. Елгалары, күлләре, чишмәләре, монда мәдәният йорты гөрләп эшли. Яңа мәктәп бинасы төзелгән 1980 елларда. Балалар бакчасы бар, юллар төзекләндергән. Иске Кормашта Көдешле елгасы ага бик матур. Анда вак кошлар елда төшә, кунак булып китәләр бездә. Үзебезнең ике нык республикага знаменитый чишмәбез бар. Безнең авылыбыз үзенең данлыклы шәхесләренә дә бай. Талантлы кешеләр белән без горурлана алабыз. Мәсәлән, менә данлыклы язучыбыз, башкорт язучысы Әнисә Хамадинова безнең Иске Кормаш авылында туган. Аннан инде читкә китеп Уфада хезмәт салган. Аның безгә китаплары кайтты бүләк булып. Иске Кормаш авылы биләмәһе хакимияте, мәдәният йорты, модульле китапханаһын бер кыйык астына алган бинага ишек шакыйбыз. Ысын тормыш кайнай бында. Гармонда уйнаучыларыбыз бар. Алар белән төрле мероприятиелар үткәрәбез, бәйрәмнәр үткәрәбез. Район мероприятиеларында бик тырышып катнашабыз. Безнең районда елда Кушнаренко виноградный лоза дигән зур бәйрәм үткәрелә август аенда. Без шунда елда катнашабыз. Үзебезнең кулыбыздан килгән менә кружокларда әзерләгән кул эшләребезне алып барабыз. Ул инде тематикасы аның виноград турында. И шул бәйрәмдә без елда беренче урыннарны алабыз. Иске Кормаш авылы дигәч тә күз алдына тырыш, уңган, эш сөяр халкыбыз күз алдына килә. Чөнки безнең элек-электән авылыбыз миллионер колхоз исемен, большевик исемен йөрөткән. Анда безнең иген басулары, малчылык гөрләп эшләп торган. Әлеге вакытта да безнең авылыбыз шул эшне дәвам итә. Чөнки безнең үз эшләрен башлап җибәрүче авылдашларыбыз бар. Кемдер малчылык белән, кемдер игенчелек белән шөгыльләнә. Шулай ук авылыбыз гөрләп тора. Мәктәбебез эшли, балаларыбыз балалар бакчасына йөри. Без үзебезнең авылыбызның киләчәген шулай күрәбез, гөрләп эшләп ятабыз. Бик матур биюче кызларыбыз бар, шигырь сөйләүче бик матур кызларыбыз бар. Алар да һәрбер бәйрәмдә дә катнашалар. Укучылар белем һәм һиллек дөньяһында кайнап яшәһен өчен бөтә нимә хәстәрләнгән. Якты сыйныфтар, үзенчәлекле музей, үз эшен яраткан, алдынгы алымдар кулланган укытучылар коллективы. Иске Кормаш авылының балалар бакчаһында ла, мәктәбендә лә, хатта йәйге каникул вакытында ял итү лагеренда илке халкы йөрү бөтенләй мөмкин булмаган күренеш. Иске Кормаш урта мәктәбендә бүгенге көндә инде безнең 157 укучы белем ала. Алар инде безнең 10 авылдан килеп, 3 автобус дәрес вакытына китереп җиткерәләр. Укучылар белән 17 укытучы эшли, алар барысы да югары белемлеләр. Спорт өлешенә килгәндә, район күләмендә бөтен узган спорт ярышларында да без актив катнашабыз, тик призлы урыннарны гына яулыйбыз. Әлеге көндә менә безнең мәктәп янында ял лагеры оештырылган. Анда инде безнең 45 бала ял итә. Алар белән 8 тәрбияче эшли. Балалар бик теләп йөриләр, чөнки ялыбыз бик мавыктыргыч һәм инде бик кызык итеп оештырылган. Киләсе уку елында инде без мәктәбебездә үсеш ноктасы булыр дип өмет итәбез. Тарихи урында 3 ел дәвамында төзелгәндән һуң Иске Кормаш авылында мәсҗид үз ишекләрен аса. Иман йорты калкып чыгуга авыл халкы тоз өлеш индерә. Халык мәсҗидкә йөри. Йома намазында, дини байрамдарда ихлас катнаша икән, был кешеләрнең иманга кайтуы билдәһе. 2018 елны шушы мәчет барка килде безнең, төзелде. Бу мәчетне төзүдә барлык авыл халкы диярлек катнаштылар, теләп катнаштылар. Җомга намазлары үтә. Җәмәгатебез бар, Аллага шөкер. Җыелган һәм шушы җәмәгатебез даими рәвештә үзләренең белемнәрен, гыйлемнәрен арттырып торалар. Төп бәйрәмнәр булып тора Ураза гаете. Балаларга исемнәр кушыла. Авылдан да киләләр, никахлар уздырабыз. Иске Кормаштың бөтә социаль учреждениеләрендә җитәкче булып ошо авылда туып үскән яшьләр эшләй. Тимәк, йәнтиягендә төпләнеп, гаилә корып, балалар үстереп, уның киләсәгенә битараф булмаган, туган авылдарын артабанда күтәреп, авылдаштары матур һәм уңайлы яшәһен өчен шартлар тудырырга һәләтле һәм дәртле яшьләр бар икән, авылдың киләсәге һичшикһез буласак. Юкка мени, яшьләр барда авыл да яшәясәк ди халык. Бигрәк матур бит инде, мин яратам Кормаш авылын. Шуның өчен яшьләргә шушында калсыннар, үзләренең эшләрен ачсыннар, матур итеп яшәсеннәр. Шул минем теләк. Бу авылда бер буш та юк. Монда без даже яшьләр сораганда җир җиткерә алмыйбыз. Һәм без инде үзебезнең тирә-яктагы басуларны хәзер шушы йорт салу категориясенә күчереп, яшьләргә йорт бирергә торабыз. Без авылыбызның патриоты булдык. Һәм булып калабыз да, һәр вакыт матур башлангычларны күтәреп алабыз. Безнең дәвамчыларыбыз да шундый булса иде дигән теләктә калам мин. Балалар, яшьләр авылдан китмәсәгез иде. Чөнки монда авылда да бик кулай эш табып була. Монда үз-үзеңне күрсәтеп була. Авылда бик бай тормыш белән, мул тормыш белән яшәүче үрнәкле гаиләләребез бар бит. Менә шуларга карап, үзеңнең тормышыңны төзеп була.